NEFA-ttun Arunachal oi jeyegoi. Ikke olode prai 95% manuchun olode idu jonom oyon, idu agi, idu thei. But ami Arunachalo Changmaun ei RPC case-an hitte support gorana dorkar? Het bojorottun dhuri olode ami bor porongor Changmagun idu agi, NEFA-ttun Arunachal oi jeyegoi. Ikke olode prai 95% manuchun olode idu jonom oyon, idu agi, idu thei. But bana thanagan ekkan thana no dore. Manjor ekkan respect aro dignity age do. Very unfortunately, 1980 somottun dhuri dhuri olode ei respect dignity gani sej oi jalloi. 1980 somottun dhurinei sorkar olode ekkan ekkan right Changmaunottun hari nejeye. Thik senne gurinei olode 3 bojoro age 2022 salot jiyanor olode residential proof certificate hoi RPC gan te cancel, suspension aro tumi hari nejeye gurineyo hoi pariba. AAPSU pressure-ot ene. Se pore amar hajar hajar Arunachalo Changma youth-unor jigune olode RPC maddhyame defense line-ot jenei paramilitary-t olode sagori guriballoi je hajar hajar sobon elo, ei se hajar hajar sobonani olode ek jatkae sej oi jeyegoi. Judiyo RPC gan cancel no odo, there is no doubt, aro ittun bej ghor bane, adam bane olode puji sagori gurilakkun doi, puji sagori pelakkun doi. Ei RPC gan hi? Jigune ei RPC gan hobor no pan, tarare mui simple gurinei bujei dibar sem. Iban monot ragiyo, RPC an olode ekkan citizenship status noi. Iban tribal status-o noi. Even iban ekkan land ownership-o document-o noi. Iban olode proof gorede tui genuinely ba gicche gurinei Arunachalo basindari, Arunachalot thaj gurinei, Arunachalot nistai gurinei agoj gurinei, siyen olode iban proof gorede. Ei RPC gan edok hitte amatte important aro hubot hubot hamot dede. Example, judi iskulot, college-ot ba hono ekko institute-ot tui admission locchoi, sekkene olode ei RPC an lage. Scholarship apply gotteo lage, judiyo paramilitary sagori guribatte sele, sekkene olode iben lage. Even private sector-ot ham gorleyo verification-otte ei RPC gan important. Se loge loge olode je sorkaror hoyekko scheme agon, se benefit-ani judi lobatte sele ei RPC gan obossoi lage. Senne olode enne gurinei aro balokkani jinisot olode ei RPC gan hamot eje. Ibot olode overall living a normal life and dignified life. RPC allow us to exist officially. Ei RPC an olode ama Arunachalo Changma Hajongunore issue guri donde 2016 salot, if I'm not wrong. Se pore olode 6 bojor song continue oye. 2022 salot olode AAPSU pressure-ot enei sorkar olode iyan cancel guri di. Sittun dhuri olode hajar hajar ama youth-un olode opportunity are are etton, particularly paramilitary je sagori nigiler, ei se sagorin. RPC an cancel guri dena pore olode TRC Changmaunore jacchon, jiyen olode temporary residential certificate hoi. Changmaun olode siyen accept no goron, accept guriboyo hinguri. Se TRC an olode sigunotte issue goron, jigune olode Arunachalot temporary basis gurine agon, taratte olode ei se TRC an. Ami do idu permanent gurine agi, sorkare amare anni, senella olode ei siyen olode amatte hamot ekkayo no eje. Se pore olode RPC an cancel ona pore amar leader aro je jonogonun agon, sigun olode uje enei dangor protest organize gocchon Diyun Sakalat. Sibot dega jiye hajar hajar manuj siyot thobeyon. Aro loge olode dusra dusra city-t-o yanye protest gotte dega jiye. Siyot sorkarore clear cut message di jiye, ami RPC cancellation ano biruddhe gurinei, ami siyen birud guri gurinei. Loge olode public leader, political leader, government representative, even local administration doyo hoda batta hoi jiye. But bege tara do assurance don RPC an restore obo gurinei. Hintu RPC an restore noi, maj bidi jalloi, bojor bidi jalloi, ibot hono dega no gelo RPC an restore otte. Ibani degode degode 3 bojor bidi jalloi. Sene olode ama community leaders, CBOs, intellectual, bekkune olode milinei, tara olode discussion gurinei, collectively decision lonei decide gocchonde hi, legally fight guribatte. Te olode 7 tarik December mas, ei majsot olode ekkan PIL, jiyen olode Public Interest Litigation hon, siyen olode Guwahati High Court-ot file gocchon. Arunachal Pradesh Chakma Student Union ar olode Arunachal Pradesh Hajong Student Union-e milinei olode ei PIL-an file gocchon, ei RPC cancellation-an challenge guribatte. Te Guwahati High Court-e olode iyen admit gocche, next hearing date olode schedule oyede 7 tarik January mas 2026 salot. That mean ejette majsot olode ei hearing-an oi jebogoi. Dega jatte do ibe ama Arunachalo Changmaunotte ekko crucial turning point obo gurinei. Sen olode ibot bej gurinei bab-bei ma-bon jidukkun agon Arunachalot tara bolabol hamakkai lagibo gurinei, especially financially, tenga pujendi. Bab-bei ma-bon lok, ei case-an jidibatte sele amar gome dale gurinei lora puribo. Senella olode sibot well experienced senior advocate ar olode constitutional expert, jigun olode law-t puripokko, ei sanye advocate olode amar hire gora puribo. Sene olode sibot amar olode tenga puji prosur lagibak. Jene ei case-an ama favor-e eje para, amar well experienced advocate hire gorai puribode. Sene olode tomar bolabol hamakkai ibot lagibode. Bina tele surgi pak no hai, thik sanye bina tengae hono ham no sole. Gom well experienced senior advocate judi hire gorle sekke lakh lakh tenga hamakkai lagibak. Ami Arunachalo Changmaun ei RPC case-an hitte support gorana dorkar? Bege dole dale hobor po RPC-an hottoman important, hottoman mulloban ikke dinot. Ikke tumi hobor piyo, iyen olode file gocchede APCSU. Iben tumi mone no goriba, iben APCSU case gurinei. Judiba ei case-an ama favor-e judiba judgment ejai oi, sekkene olode bejar hom, bekkuno bobissot olode bodoli jebogoi. Senella olode amar APCSU-re support gorana dorkar, iyen bhabana dorkar, APCSU olode ikko jador serago alu. Senella olode APCSU judi yanye gom hamot uje gele, amar bekkunottun sahajjo sombol jittur pare ei sittur gorana hamakkai ibot dorkar age. Ibene tumi mone ragiyo, APCSU olode ikko company noi, APCSU-r hajar hajar tenga olode maj bagane noi ejon. APCSU olode bekkunor sompotti, sen olode amar collectively support gorana hamakkai poriyojon age. Sene olode je ebo tenga no de, sigune olode toma idu ekkan hojoli thebo, jidukkun paro, je jinguri pare, ei sannori uje enei hamakkai guri support goccho. Ette olode ei case-an olode bana APCSU case noi, iben olode bekkuno case. Judiyo ei case-ano judgment ama favor-e eje, sale olode jigun puji sagori dap, particularly tara olode puji sagori aro ei RPC thurundi bej gurine tara pebakkoi. Sene olode iyen monot ragiyo, je tengaun diba, siyen olode nijo hudummottei, nijo nadin pudinottei, nijo future upcoming generation-ottei, aro nijo jattottei dan dongor gurine ei se dhoronor tumi ibot bai pariba, aro tumi iben ikko dangor investment gurineo bai pariba. Judi RPC-an restore ole, sale do Changmauno future at least hiju ole hiju bodoli jebogoi. Mui ibot bank-or detail-ani dim, tomar jidukkun mone hoi, 100 paro, 200 paro, 300 paro, aro bej parle do sittun bej dol obo. Tumi olode direct APCSU bank account-ot transfer guri di pariba. Aro jigune online-e pay guri no paron, taratte olode mui hobatte sembe APCSU team olode jadi madi adam bane ene ene te olode donation fund tulibogi. Hojoli thebo je jinguri pare singuri support guribatte. Je tumi tengaun diba, ikko ikko tenga, sigun olode gom jagat, gom hamot lar sar obakke. Somaj ujjol obode hamot olode se tengaun use obakke, lar sar obakke. Harap hamot honodin ei se tengaun use no obak. Aro jidukkun tenga puje udon, jidukkun horja on, ei se ijeb potro olode A to Z detail-li gurinei APCSU olode siyeni share guribo, jene bekkuno moddhe ekkan transparency thai para. Aro mui ibot goda pittimit sidi pujje bab-bei ma-bonuno iduyo ekkan appeal gurim, je jinguri pare tumiyo hamakkai bo support gojjo. Iben tumi mone no goccho, iben olode Arunachalo Changmano issue gurinei, iben tumi mone goccho jador biret ekkan issue gurinei. Tomar sigon dangor support history future completely bodole di pare. Sene olode uje enei tumi jittur pare sittur sajjo sombol hamakkai guri goccho. Video bo informative pele like, comment, share hamakkai guri dibar hojoli thebo. Judi Facebook-ot sele Facebook page-o like guri thobar hojoli thebo. YouTube-ot sele channel-o hamakkai subscribe guri do, jene yanye nuo video dalongu bego alotte tumi sebo para. Lastly, iben hombe juju aro bekkunore patturu turu.